Meih mingh haaix? Mingh jiex ndeic. A'hmuangx meih mingh zoux leiz-baaix nyei fai? Aeqv, mingh nyei. Meih buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Mv buatc haaix nyungc lorqc. Mv baac yie haiz hnyouv kuh yiem camv. Yie maaih lamh nzauh camv haic, mv baac caux ninh mbuo zoux liuz leiz-baaix haiz hnyouv gauh njien-youh. Meih oix sienx Tin-Hungh haaix nyungc? Yie maiv hiuv duqv lorqc. Jiez gorn yie mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux leiz-baaix hnangv. Mv baac yie zuqc bungx ngaengc hnyouv. Meih m'jangc dorn nqoi hnyouv bun meih zoux leiz-baaix nyei fai? Ninh mv oix, mv baac ninh bun yie mingh nyei. Yie hnamv daaih, maaih hnoi ninh mv baac caux jienv yie mingh zoux leiz-baaix.